Diring phulok ingti arong tovar lapen Culver kabonai pipon. Duarbagori constituency keparlo diring polling station keparlopon diring phulok ingti arong along tovar lapen Culver kedon pipon. Halapu phulok ingti rong arada tumpen tovar kahino par pikpen ajok akirap cho hangpon. Si karbi kirap long lupupen ajok pini tovar kabonai pon bom apora hut kachurupen pirangkiang no nang sithandun. Lapen labangso tovar jasimet akihai education Richard tokbi lapen akihai rajan ingti rong mongbe lem chairman alang litum aning kime akira pen ajok tangka akira ponsi pini labangso tovar kabonai pon long lo pupen ajok rada tumpen kachuruning arong alam the Richard tokbi lapen akihai rajan ingti atuma phan kachuru pon alam the phirangkyang no nang chathandun. News text report time news Tiphu. Labang bang tu nang lang tu. Bang tu nang lang. La so level ada jauh lagi. Gila. Kali. Barbar, jadi kok. Barbar. Nah, ini turun di pinggir. Kalau benar ini kok. Aku lagi di England lah. England lah. Aru aciklo nipai kitom pini ladak perang kia bitung abrangsi yusa channel aphas name kardom bajero kardom nilmen tharipura jutiso pini la perang ke mate perang kia thengno lamthi asabu pachini tum kang tu bang kelahando pini nitum la bangso tovar masab so west name kiklem pon la bangso nitum kedam kirang ka siksa ga jok nitum aphong lo abrang tens tame la bangso tovar nang klem thapu ga chupus tame alang itum ta ni tum jong konte karbyang long kechari KSC atum hoi phas tame abitum tame pini Duarbagori constituency keparlo MEC mate education IEM akihai Richard tokbi nangkang hon pen ajok pini labang so tovar tame malom so veda po tame nang klem pilo labisin pen nang papuk pilo ampar tame ka churupon kang tung bang kedak local leaders mate Rongmong Williams chairman akihai Rajani tim hatami churulo alang li kidapen alang li ningkimi ben alang li suri kep atangka nang chipidun sila bang software kepa claim ji phan militumhan niliding nang pajero alang li phantami churulo lasang thasi kirangji dak atokan no toar along phantami claim pon focus ning ji thelo la ben pini nili ningarong pik athira software ningkam ning koi thongkep la software ni tum kitam kirang ka siksak gari motor cycle la chongdoi ponu la ben ikeng pen kitam tami ka siksak tu pini istame la dak gari tak